Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Alena, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman itinagan Alena, ket dispensaran nakumano jakon inlanad ti address ko. Tatiga po naman ng maselan ti padas ko nga inak ibinglay. Di makalak anabsog iti pamatag ken pamagbaga dagiti dadakkel ko. Iti damo natulnog ken natudyo akmet ket di kadakwada. Ngem dimteng ti gundaway a nagbalinak asukir, gapumatlaeng iti impluwensya dagiti nagbalin a kasingad ko. Makaammo kayo lakuman ang mangipino iti padas ko manang. Tainlanad ko amin dagiti napasamak kanyak, agapuanan ti grupo nga impagarup ko ang mangipaay kanyak iti narimrimat a masakbayan. Rugyak ti agsalaysay manang, idinang rugin asukirek dagiti naganak kanyak. Narabian ka manan anagawid, Lena. Naggapwam aya. Apay aya damag kayo adamag, nanang. Ha, kanayin latan aday ta dinamdamagan nyo. Di kay ka di maumumang agsalsaludsod tunggal sumang putak. Anak, madanagan aklaang ken ka. Nang runa kat agraira ita dagiti managdakdakes.
Ang mga lumakarana ka iti barrairong. Wano dagitay adadakas nga aramid da. Kat no anya pa iti mapasamaken ka. Kabaala kasalak ni Iban ti bagik. Anyat pagkunkunan nyo kanya kaya. Ubing abasit, ajak maprotektaran ti karadkad ko. Lena, makapauma ti kastang aramid yo. Isa mabalin ka de. No maladawak nga agawid, sanda kon nga urayan. Basta saan nyo latang nga i-double laktiri daw. Tadamot bukod ko atulwag. Oh, Lena, makipasit tayo iti rally ha? Ha? Apan jigs? Adaman rally? Una, mangisayang katmanin iti rally dagiti grupo amang tubtub nga iti saan nga umno nga aramid dagiti adda iti takam. Datayong agtutubo ti rumbang ang makipasit ka dagiti kakastang aktibidad. Gaputa datayo ti kang runa na masiknan ka dagiti saan nga umno nga aramid dagiti agturay. Ay wana, sigurado nga agal lang ugan ti timag tayong agtutubo. No da tayo timang kalampag kadagiti aglablabusan nga day ti takam. Naku namon, Lena. Isang orot ada tayo ti rumbang nga makipasit iti maangay arali. Okay, kita jigs. Ken agsagana ka, Lena, ha? Ha? Apay? Anya tinas ka na sa ganaak? Into na dama nga lecture ka dagiti pada tayo nga estudyante. Si kanto ti speaker. Ha? Agpayso? Wun, Lena. Mamati kami akabailam nga lukuin dagiti pada tayo nga estudyante. Ako mapeng, kan makipasit iti lablaban tayo nga ideolohiya. Ay, wala. Day talagayam. Agyaman na kiti pa nagtalagyo kanya ka. Saan kayo apayan, jigs? Ita, tanarabyan ka manan. Di mo kunaan agapulaang iti aktibidad iti pagadalan nyo ti makagapaw. Kat talagamot nga minanang. Anya kumapay nga iti sabali a rason? Anak ko, saan ka makapaglibak? Adda nakakita kan ka, kat indanon da kanya. Ni, anya ka di mananday tangay bagbagayo nanang? Adda na ang ay arali. Kaaduan ka dagiti nakipasat kat agtutubo akasken ka. Oh, anya ko maita. Nakita da ka iti dayjay arali, Lena. Ha? Maisa ka kadagiti agrarali amang tubtub ngar iti iyim implementar ti gobyerno. Awan mo ti dakas na, no nakipasatak man iti dayjay arali. Karbungan mi ngagtutubo ayab kas ti anak akan minanang. Anak ko, saan arumbang ang makipaspasat ka kadagiti kakasya nga aktibidad? Agad-adal ka, kat ti panagadal mo ti rumbang nga ipangpangrunam. Ay nananang, no awan dagiti kas kanyak amang tubtub ngar iti kilo apaganurutan dagiti adda iti takam. Anya laangan ti mapasamak kada kami ngagtutubo? Lena, di kad pa'y saanan ang matungpal ti insawang tinailyan a banwar, adagiti agtutubo akas kanyak tinamnama ti pagilyan? Ngam, anak ko. Mabalin ka din, nanang. Sandak man na pakibiyangan ni Tiar Aramidak. Pangaasiyo ko ma. Mismon, ati na ilyan abanwar tinagkuna. Ada tayong agtutubo tinamnama ti pagilyan. Ngam kasano agbalin tayo anamnama, no addamot dagiti lapad. Kat ti kaadwan ka dagiti dakdakamatag alapad. Iso dagiti agtakam kan agturay iti gobyerno. Panagkunayo ka di? Kat adda pa'y serbi tayo?
No paiturayan tayo kadagiti kakasta akita ti leader? Iso kanayon nga ipalagip mi kada kayo. Masapol nga agtignay tayo. Tano da tayo nga agtutubo ti sangsang kamaysa amang yebkas iti arungain tayo. Sigurado adumngeg kada tayo dagiti adday ti takam. Nang runa dagiti kilo ti aramid da. Iso asaan tayo nga agbutang. Masapol nga ilaban tayo ti karbangan tayo. Ulitak kada kayo. No sangsang kamaysa tayo nga agtutubo amang tubngar kadagiti kilo nga aramid dagiti agtakam. Sigurado nga agbaligi tayo. Nga ididamo pay laeng manang Emmy, amokon nga adabidot iti araramidan mi. Gaputa pasiglatan adagiti parikot ti gobyerno ti pagsasaritaan mi. Ngamno apay ang nagpatuloy aklatta. Siguro, gaputa kayat ko ti agbalin nga in. Inyalang-alang kulatan ti panagduaduak kadagiti aktibidad nga aramidan mi. Kat nakarkaro akpay ang nagbalin nga aktibo. Gaputa siyak pa yun ti ag-lecture kadagiti padak nga estudyante kan ag-recruit kadagiti adda iti lower years nga estudyante. Ti may sapay ang nakaayaywak iti aramidak kat ti panagbalin ko anawaya kadagiti dadakkel ko. Agingga adimteng ti gundaway, anaawi sakon asimurot iti kabambantayan. Nagnaed kami iti kampo dagiti armado a grupo. Kastoy gayam ti biag diti kabambantayan. Napasubo ako na simurot ito'y. Iso atak darakon ti kadak dito'y. Medyo narigat, taadagon daway asaan kami amangan. Ngam okay laang. Uray nagsarde nga kun anagadal, awan anyaman na. Sana bale, tama ituloy kung tumot la siguro ti agadal inton sumaro na atawan. Kan may sa, alanganin mo't laang ang makaturpo sa kiti high school. Tamarigatan dagiti dadakkel ko amang paadal kanyak. Ti makapaliday laang, saan kami akanayon nga agkukuyog ka dagiti gagayam ko, anaawis nga may diti bantay. Pasaray sa bali ti sumurutan da nga operasyon, sa bali mo't kanyak. Hanggang, Kumusta okay ka, Lena? Ha? Kaleyo? Da kayo gayam? Itay pa'y nga may nakalpaliiwan ka. At nakadi parikot. Uno, pakaburiburam. Awan matket di kaleyo. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo diti bantay. Nalabit ang maikawa ka. Ta saan nakastoy ti kasasaad mo ijay patad. Husto ka de. Pudno day ta kaleyo. Diyak ngamin pulos na padasan tinaglangan amangan. Idiagdaak pa iji patad. Ngam dito Adda dagiti gundaway nga aglangan tayo amangan. Maawatan ka, Lena. Amom, kastakmat idi ka bambanwaga. Ngam no panunot ka para iti masakbayan dagiti kasken ka nga agtutubo ti ideolohiya nga ilablaban ko. Mapunas ti bisin kananyaman na bannog a marikriknak. Ta para kanyak. Ti karbengan ken napinta sa masakbayan dagiti agtutubo a matulungak ti kapatkan.
Kaleo. Damagak man kan ka, Lena. Kadagiti amin na naaramidam idi adda ka pa'y ijipatad. Nagbalin ka kadi anaragsak. Pakaragsakam kadi ti panangilaban mo iti karbangan kan napimpinta sa masakbayan dagiti kaskan ka. Uwan, Kaleo. Bueno, tay talangan ti pagsamakadam. Iti kasta, malabanam ta nyaman aliday wano pa nagdua-dua amarikreknam. Laglagi po masaan la para kan katar aramidam, no di kat para iti adupay akapatadam. Kaleo, adamanan ranipak ti paltog. Kartingam na, masapul naglibas tayo. Umakar tayo manan iti kampo, tapno saan da tayo ang masurutan dagiti kapusor. Kartingam na. Apa di ka pa ilang maturok, Lena. Awanan ti pagdanagam. Adayo tayo ni tisigo da kampo tayo. Saan da tayo na masurutan dito'y dagiti kabusor? Naminano na napainkwentro tayo, Lena. Nakitag ti kinasiglat kan panagpursigim ang mangyali kakadagiti kakadua. Nang runa kadagiti kapatadam nga adda dito'y. May saka kadagiti makuna apod no a leader. Kaleo. Dakkel ti potensyal mo. Kadi kagdanag, tasyak ti makamu amang sanay kan ka. Agtalik ka kanyak, Wan. Uwan, Kaleo. Nasaya at mat. Ala, maturog kan, Lena, tapno makainana ka. Kasano no dakalat adumtang akabusor, Kaleo. Di kagdanag, tabantayan ka. Diyak itulok nga dadaga sa mapasamakin ka. Takas itinakunakon at na potensyal mo nga agbalin a leader. Mamati akadakkel ti maaramitam tapno naan anay ti panagbaligi ti ideolohiya nga ilaplaban tayo. Isu nga ginanakan, Lena. Sumagmamanon abulan ti kadda tayo iti day tiapas at ti kabambantayan, Kaleo. Panagkunakat na talgad tayon dito eh. Husto ka, Lena. Oh, kumusta ka maten? Okay lang, Kaleo. Awan parikot. Nasaya at nukasta. Kasi tinakunakon. Adak lang dito'y amang bantay kan ka. Diyak itulok nga dadaga sa mapasama kan ka. Salwadan ka, tas ika tinapilik asanayan. Agyaman na kiti panagtalag mo kanya, Kaleo. Awanan yaman na. Kasi tinakunamon, natalgad tayo ni tiday ito a lugar. Napintas dito tasidag iti karayan. Saan tayo parikot ti danom amausar. Wan nga rod. Nawaya kang agdigos iti karayan no kayat mo. Kaklaan. Ang mga nuuray pagarupan tayo ang natalgad tayo dito eh. Ang mga nukalaat nga dadumtang akabusor. Kabayatan di pa nagdigos ko. Naibagak mo tin, Lena. Diyak itulok nga dadaga sa mapasamakan ka. Tangay sumipngot mo tin. Mabalin kalatan nga agdigos. At daak lang iti adayo amang bantay kan ka. Tapno mapunas ti panagamak mo. Sige, Kaleo. Tapno mapreskwan mo tiriknak. Nagmayat tiriknak nagdigdigos di karayan.
Malaksid ama presko anak. Mabang-aran pa'y tiriknak. Awan na pulos pagdanagak. Taam mo ka bang pagtayan? Lena. Kalayo, anyat aramida mon. Kakaasi ka nagtuptupal. Ngumbita, awanan ti makalapot ka niya. Anyat ikayat mo asawan. Kukuha ka itan, Lena. Saan? Ayop ka. Ibuton na. Awanan ti maaramidam ko naklangarotan. Kukuha ka itan, Lena. Kukuha ka na. Pulos impagarop ang mapasamak ti kasjay manang Emmy. Ti amok nasingpet ken pagwadan ni Kaleo gapu iti kinasayaat nga impakpakita na kanyak. Iti dayjay apaset ang nagkutaan mi. Medyo adayo ak kadagiti padak nga agtutubo ang recruit ngam adalaang iti asideg dagiti buyot ni Kaleo. Amok amang mangagda ti panagpapaarayat ko, kabayatan ti panangidadanas kanyak ni Kaleo, ngam awan apulos ti timulong kanyak. Manipod idin, nagbalina kon apagragsakan ni Kaleo. Kanayon apainuman nak iti pills, tapno sa anak kano nga agsikog, kat sa anak nga agbalin abagen iti grupo. Malaksid iti kanayon a panagragsak na kanyak, masansan pa yan akabilan nak. Banag nga ininot anang iduron kanyak, tapno guraek ti grupo akim mapengak. Nagbalinak akas lamuneng-muneng idi manang, ket jakon ammo dagiti napaspasamak. Agingga nga iti maysang aldaw, napuutak latan nga adda akon iti pagtaengan mi. Lena, anak. Lena. Saan? Saan? Masig ka kanyak? Sardangan ako naramramasan. Kasanak! Kasanak! Lena, anak. Sak na ito'y nitatambaw. Kasanak! Sardangan ako manaramramasan. Kasanak! Anak, ang kalma ka kumapang-asim. Ang kalma ka. Siyak ti amam. Ay, labo. Tatang! Un anak ko, siyak nga ron na ikaw. Tatang! Tatang! Anak ko, agyaman kami tanabiro kanda kamutlaangan. Agyaman kami. Pangasim, tatang! Pangasiyo! Sandag nga itad ka nakwada. Masi kayo kanya. Si saan? Saan anak? Awan ti makaalakan ka. Bantayan da ka. Awan ti makadangran kan ka. Lena. Sigon iti lang akan kadagiti tigtig na iti anak ta. Awan dua-dua anay dadanas ni Lena. Pedreng, lakay. Una yun tinagbambanagan ni Lena. Una yan. Kasimot ti anak ta. Kalpasan ti panagpukaw na iti agarop makatawan.
itatanasarakan tayo. Kasjay matandi ka sa saan na. Rosita, Ayop, tinangaramid kan ko anay ti kasjay. Awanan day ti puso. Ayop na. masapol ang madusa da. Gapo iti inaramid da iti anak ta. Nasken ang madusa da. Hangam sa dino, ti pagsapulan tayo kadagijay nga ayop. Inton bigat, masapa ang mapaanak itayan dagiti panak kabagiti lintag. Agda magakmanin kadakwada. Barang naadanda mo da may papan kadagiti awanan bain anang idadanas iti anak ta. Lakay. Rosita, ikagumaan tatagbalin anatibker pa iti anak ta. Kasapulan na taitaan ni Lena. Tinasayaat. Sumuro takbat kan kapindreng. Siya ka mismo ti agsaludsod kadagiti panakabagi ti lintag. Sigun iti impormasyon minana, may sa alidar dagiti makakanigid a grupo ti kaleyo adakdakamatan ti anakyo. Anya. Day tatagpaiso. Katdakkel ti pamati mi, gadamot lang iti ikob ti grupo day ti akaleyo ti daddo mapay kakadwa ni Lena. Akil latlatan na nagpukaw idi. Sir, pangaasiyo. Tulungan da kami kuma. Masapul amay kan iti hustisya tinapasamak iti anak may. Aramidan mi ti amin nakabailan minana. Di kay kumagdanag. Sir. Kinapudno na. Iti agdama. Agrikrikurida mo nang dagiti kakadwami iti lugar ang nakasarakan mi kan ni Lena nga anakyo. Barang no makaala kami niti impormasyon may papaniti ayan ita day dya kaleyo kanti grupo na. Sapay la kuma, sir. Tamatiliwan day jay nga awanan bain. Kas na ibaga kon nana, araramidan mi ta amin. Saan kami nga agsardang aging nga saan ang maripog ti makakanigid a grupo nga idadauluan day jay a kaleyo. Kasano nakaawid ak tatang? Kinapudno na, anak. Dagiti agpatpatrolya soldado tinakasarakan ka. Nakamutaling kalatakan nun, idi nakita da ka. Saan da ka makasarita apulos? Impanda ka ito ospital. Kalpasan na, sinapul da kami. Makalawas mo't kita nakaturog ka, anak ko. Inyawid da ka iji balay, nakaturog. Ngam ko na ti doktor, anang tamingkan ka. Nakalasat ka kanumot na niti pagkad. Diyos ko. Sibun ka dagiti militar. Makakandigid a grupo tinakaikapangan tagnagad iti kaleyaw. Akanayon mo ada kamatan iti kasarsarak dakin ka. Ayop na jay tatang. Ayop. Lena, anak. Indadanas nagdaya tao. Ayop na jay. Awanan bain. Sapay la kumatamatilew adagos na dya tao. Tapno may kaniti hostisya ti inaramid na kin ka. Lena. Gapo itinapasamak man ng Emmy,
Nabayag a panawon a pinaagasan dagiti dadakkel ko kadagiti espesyalista. Ado a debriefing session ti inatendarak tapno makarecover laeng iti napagteng ko. Dandan nila tanpan na kaidadanes ko ti kanayon a mapanunot ko idi manang. Kat pasaray aglulwa aklatan sa akto kalaat nga agriyaw. Ngam saandak abinaybayan dagiti dadakkel ko. Dita na amiris ko, adagiti matlagayam dadakkel ko ti agbalin ataklin ko. Iti kanito akasapulak ti mangsaranay kanyak. Kat saan adagiti makakanigid a grupo nga agrek-recruit iti kumapeng kadakwada. Taawan apulos ti kinapudno ti ideolohiya nga ilablaban da. No di kat pakaisagmakan laeng ti mapagteng iti sidong da. Napanunot ko nga ibinglay day ti apadas ko manang tapno agserbi eleksyon kan balaag kadagiti agtutubo ita nga isu ti punpuntiryaan dagiti makakanigid a grupo. Agyaman ak unay manang tuy pagayam mo Lena. Pagayam a Lena umuna iti amin kayat mi ti agyaman ken ka gapu iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno anasaem ti napasaram. Kat mamati ak nga awan ti umasping iti saem anariknam, ta saan la ati masakbayam ti nadadael, no di kat mismo ati kinataom. Tarigagay ko nga rod ti agtultuloyan a panag-recover mo iti napait a napalabas mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alaylani, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, layla nila takuman ti iyawag mo kanyak manang. Iti agdama, adaak dito'y Canada, tanapintas tinasarakak at trabaho dito'y, idi kasangsangbay ko. Kat napagasatan akpayan ang nagbalin as citizen dito'y. Aklonak ang napintas itan ti estadok manang, ngam adda nalidam apaset ti biyag ko, ajak tupulos malipatan, nga iso ti kayat ko nga ibinglay. Saan ko ang mailawlawag ang naimbag ti kayat ko nga ibuksilan manang. Iso ang makaamu kayo lakuman ang mangipino kadagiti termino, kan kadagiti pagteng nga inlanad ko iti email ko. Taamok nga adamat dagiti pagalagadan arumbang asurutan nyo, sakbay nga ipatangatang nyo dagiti maipatulod kada kayo apadas. Sapay la kumamanang, tababaan iti innak isalaysay, kat mawaknitan ti kapanunutan dagiti kakailyan, analaka ama allilaw. Naalas na talaga ti paganurutan dagiti adday ti takaman niya. Ay na, naku namon. Kas kumay tagpangpang tapanag nga to ti singiri ti matrikula. Wan nga rod, iso ang masurunak kadagiti agtakam. Awan serbida, daytan sa lang agpagpabak ng ter aramidon da. Nga rod asis. Dagiti babasit no marigri katakas kada tayo ti nakakaasi. Iso ahos to launay ti imbaga dagiti namamu tayo iti napalabas. Pudno unay ti kunada may papan kadagiti agtakam. Oy girl, kat no agdi na magakamang ti makanigid a grupo dagidjay. Ha? Kasta ka di? Uy girl, kasta ti sayang guseng. Ay no kasta nga rod, husto launay ti ideolohiya nga ilablaban da. Nang bagdapay, taamuda nga isakit dagiti umili akas kada tayo.
Lailani? Apay anak ka rin kapayla ang ading ko. Rumbang ko maanak katurog kan, tadapay sarak mo inton bigat. Jak makaturong manang. Oh, apay ngay? Jak mo manang. Ading, ikagumaam ti maturugan, ta saan aron bang agpuyat ka? Amang ano agtuglop kan to di pagadalan nyo inton bigat. Si Kangay manang? Saan ka pa maturog? Adala ang pampanunutak ading. Maturog ak matlangin ton madamdama. Umay kan manang. Ha? Maturog tan. Awan kaduak. Umuna kalatan ading. Umay kan manang. Please. Ay, sige man laangan. Maturog tangarudan ading ko. Kunam, Lailani? Kaya't ko ti kumapang iti grupo nga agrek-recruit iti kakadwada. Anya? Hoy, girl! Sigurado ka kaditi na itapanggap mo? Wan, sigurado akon. Ay, anya kan sa. Imbagak lang arudon kan ka nga agdinamag akamang ti makakanigid a grupo dagidjay. Di mo timbaga akon kan ka, amas agtalekak pa'y kadakwada, taamuda nga isakit dagiti kas kada tayo anak kukurapay. Ay, Lailani. Mas daawak laeng, tasanda mo ton nga umay ditoy. Saanon akas idi nga umay da ag-lecture. Kanwag kaiwara dagiti soldado, girl. Siyempre, saan da basta makapagdakiwas dito'y patad. Tasiguradong ada mapasamak na enkwentro numaranaan ida dagiti soldado. Sa bagay, pampanunutan dalakit di nga ang mga no ada mairaman a sibilyan. Talaga nga da mairaman na sibilyan no bilang laeng, girl. Nakarkaro itan adayawag ida. Anya? Amuda nga minapanunutan ti karad ka dagiti sibilyan. Iso asaan da nga agdakdakiwas no adda dagiti soldado tapno awan ti mapasamak aranget. Iti kasta, awan ti mairaman a sibilyan. Iso adayawak ida. Rabiin, ngamkas iti sigod. Sa anak pa lang ang makaturog. Talaga desidido akon ako mapeng kadagiti agrek-recruit iti pagadalan. Ngamga po iti masansan na panagronda dagiti militar. Saan da basta makapagdakiwas iti patad. Ay, kasano nga rudan ang maibagak akayat ko ti kumapeng kadakwada. No jak ngutan ida makitkita dito'y patad. Anya nga ti aramid tapno makasaritak ida kat mayebkas ko ti panggap ko. Wan nagpaiso. Husto ti napanunot ko. Syaklaangan ti mangsapol kadakwada. Saanan abali ti panagiskwelak. Tamadlaw ko amarigata nakmutlaangan nga agadal. Nang runa kat agpangpang tamanan ti panagngato ti singir ti matrikula. Iso asan abalin ang mabaybay ak ti panagadal ko. Tanog baligi akmat iti panggap ko ang makikakpang iti grupo. Nga amuda nga isakit ti karbangan dagiti babasit. Sigurado nga ad-ado ti matulungak.
Anak manang, asyak metlaang tinangdadael iti bukod ko abiyag, gaputa binaybay akti panagadal ko, ket ingka gumaak asinapol ti grupo akim mapengak. Sa anak met anapaay, ket idinaan-anaya kon akameng tinasao a grupo, intalag ko kadakwadan ti biyag ko. Nang runa pa'y idibinirngasan dakon a kalala. Dito'y matlaang anaam-amok ni Ka Joseph. Kas kanyak, napnon matlaang iti ideolohiya, ano amirism, kat para iti pagimbagan ti kaadwan, nang runa dagiti nakukurapay. Nagbalin kami anasingad, aging gaan natin nagtirik nami iti tunggal maysa. Nagdesisyon kami nga agkalaysa iti sidong ti seremonyas nga itudtuding ti grupo a nakaikapengan mi. Iti kaaldawan ti kalaysami iti kabambantayan manang, imbes apuraw, nalabaga ti maris dagiti kawasmi. Kat dagiti kakadwami, suot da dagiti uniforme a pakabigbigan ti kinasyasino mi. Anya di kunam ka, Joseph? Maya ka kiti area of operation, kalala. Ha? Kaya't dagiti leader ti grupo, amay pamaysak ti akem ko. Tapno nalaklaka magunod tayo ti tartarigagayan tayo. Kan mailaban tayo dagiti ideolohiya tayo. Makalawas pala ang manipod nagkalaysata ka, Joseph. Amok day ta, kalala. Ngamlaglagi pong kumanga dailablaban tayo. Kasapulan da tayo dagiti mairururuman. Gapo iti kilo apagan nurutan dagiti agturay. Da tayo lang tinamnama da. Agin inayat ta, isa nagkalaysata. Nga oray pa'y adayo ti agwat ti edad ta, kalala. Ngam saan ta ko mga itulok nga agbalin alap pati panagbalintan nga agasawa, iti ilablaban tayo. Ka, Joseph. Kanadamot ta nakamuy ti grupo. Sikat imang salwa iti maurur tayo apondo para kadagiti operasyon. Kaya't dagiti leader ti grupo nga ipamaisamot lang ti responsibilidad mo iti grupo. Kabaalak nga aramidon day ta ka, Joseph. Ngam kasanutan. Agasawatan. Agsarak ta maminsan iti makabulan. Kasta tinapagnunuman mi kadagiti leader ti grupo tayo. Babay niti kasta set up. Maaramid talat ta dagiti reberbengan ta para iti grupo. Asaan na maapektaran dagiti operasyon tayo. Jak lakit yak bidot. Talaga masikuga kon. Marik na ka nabukulan iti saklot ko ti bunga ti panaginayat mi ka ni Joseph. Sa bagay, awan dakas na ta nagkalay sa kami mat. Legal ti panagasawa mi. Iso nga awan ti anyaman na. Normal nga agsikugak ta damot asawak. Kalala! Nakariin ka din! Ha? Kalala! Wan, nakariing akon. Apay ka di? At tatimta nga kakadwa tayo ti grupo. At dan sa ipaima da kan kakanayunan a pondo para ito operasyon. Kasta ka di? Sige, mabitlaang. Sumaruno akon. Sige, kalala! Kasta ti ibagak kadakwada. Wan! Dakkel ti akam ko iti grupo mi. Kasayatan siguro no jak pala ibagbaga kadakwada ti kasasaad ko. Ni Joseph ti rumbeng nga umuna ama kaammo, ama si kuga kon. Damat madlaw ko kan ka, kalala. Ha?
Anya dayta? Kadagiti napalpalabas nga aldaw. Kanayon nakaslag mamayo ka. Kan masansan di pandangan mo'y tinalsam. Ha? Agdadagsan ka niya. Vernon? Saan mo amay libak kanyak ti kasasad mo? Ngamin, kabisadok ti kasasad dagiti agdadagsan nakaskan ka. Tasakbayan agdesisyon nak nga umay diti bantay. Adda kabisat ko babae nga naiwanak anaginaw. Kasta ka di? Wen, iso ti rason na apay nga mayak dito eh. Naidadanas ti kabisat ko babae. Kaya't ko nga ibalas. Anya? Saan akasta ti ideolohiya nga ilablaban tayo? Saan tayo nga imay dito itapno aramidan tayo? Anya kat ta saanan. Naibalas kong ti kabisat ko tapno mom. Pinapatay kon ti ayop anang idadanas kan kuana. Anya? Intulok ti grupo a pumatay Apay kumasanda nga itulok. Ngamsana na dati pagsaritaan ta kalala. Ti maipapan ti kasasaan mo ti rumbang nga malawagan. Agdadagsan ka saan ka di? Wen, adanton anak mekanika Joseph. Masapo lamang mo dagiti leader ti kasasaan mo. Ha? Iso na ti rumbang nga mangedang no anya ti maaramit kan ka. Awatam ka di amin nga imbagakan ka. May papanita ka mo iti grupo. Kalala. Wan ka Joseph. Naawatak amin. Amo ka nadagsan ti akam ko iti grupo tayo. Tasyak tinangital kan ti grupo iti amin a pondo para iti operasyon. Kat marik namot siguro. Analaos ti panang ipatagkukan ka. Saan ka di? No jak marik na ngay ayatan nak. Sa anak a makikalay sa kan ka iti sidong ti bukod a seremonyas ti grupo, anak ka ikapanganta. Katkasken ka, ay ayatan ka matunay. Ngam agpada ta nga da responsibilidad na iti grupo. Ka Joseph? Kalala, rumbang agsakripisyo ta para iti grupo. Ha? Agpada ta nga da napatag nga akum na iti grupo. Nangrunakan ka. Ngam di kagdanag, mamati ak maparaburan tanto pa iti sabaling anak. Anya ti kayat maasawan ka Joseph? Apay akasta ti bagbagam kanyak. Kalala, masapol ang mapukaw taday ti saklot mo. Anya? Dumgag ka kanyak, para dayto iti grupo. Kas itinakon-akon, di kaagdanag tamamati ak maparaburan tanto pa iti sabaling anak. Basta agtungpal kay ti amin nga ibagakan ka. Masapol ang mapukaw taday ti saklot mo para iti pagimbagan ti operasyon ti grupo tayo. Naklaatak iti imbaga kan kayat ang mapasamak ni Joseph manang Emmy. Gapo kano ta adun ti amok maipapan iti operasyon ti grupo mi, kan gapo ta dakkel ti akam ko. Saan da kano ang mabalin nga ipasidong iti lie low status iti daydi a panagsikog ko. Apaman ang nakapagsarita kan nakapanaw ni Joseph, pinilit dakon dagiti kakadwami nga inkuyog iti maysa a faith healer tapno mapukaw ti adda iti saklot ko. Awan apulos ti naaramidak manang
Taad da impaangot da kanyak ang makagapo no apay ang nagkapsutak. Kalpasan ti proseso, nakitak nga ingkabil dalaang iti basit a karton ti anak ko. Sadan to impaanod iti waig nga addalaang iti asideg ti kutami. Aglalaok ti riknak iti daydi akan ito. Diyak man la nakita no anya ti anak ko, no babae wenno lalaki. Agkakanat ti mapampanunot ko. Anya nga tan ti mapasamak ken kuana. Iti panangiyanod da ken kuana iti karayan. Ti sigod a panagraem ken panagtalek ko iti grupo nga impagarup ko a mabalin ko a pangitalkan iti biag ko. Kalaat a nasukatan iti gura ken sakit tinakam manang Emmy. Pulos nakaturog anang panunot. Iti napasamak kanyak iti sidong ti grupo anang italkak iti amin ko. Saan laeng nga ti grupo mi ti pagsakitan tinakam ko. Kang runaan day siya at Joseph. Ayop. Inayat ko. Nakikalay sa akin kwa na iti sidong ti seremonyas ti awan gayam serbina a grupo mi. Ngam imanugot kit din arumbang amapukaw ti anak mi. Talapad iti lablaban mi. Ayop a lalaki. Awan serbina. Awan karbangan na nga agbalin nga ama. Ilunlunod ko ni Joseph. Ilunlunod ko. Daw may di kayan ko. Saan aron mga madlaw dang agsangsangit hak? Kalala. Apay. Agsagana kan. Sumurot ka kada kami. Tarautan tayo ti may sa detachment. Anya? Nakapsutak pa'y laang. Amoy agkad. Agsagana ka din. Sumurot kayo da operasyon tayo. Agsagana kan. Dagiti ayop. Amudang agkakapsutak pa'y laang. Kalpasan ti inaramid da kanyak. Ngampilitan dak pa'y sumurot iti rinuker nga aramid da. Ayop da talaga. Ayop da. Amam ka diya si kalangan ti maur uray kaalala. Nasipngat pa ay itay pinakaamuan kamay papaniti patat nga operasyon tayo. Ngam italang nga nakapagsagana ka. Ha? Pasensya ka yun. Talagang aming agkakapsutak. Mabalin ko ma. Sa anak pa'y laang Saan na mabalin? Masapula sumurot ka. Agkakadwa tayo. Isarumbang lang agkukuyog tayo madamang isayang ka titi operasyon kontra kadagiti kabosor. Ngam kinunak mo din. Agkakapsutak pa'y laang kalpasan tinaramid yu kanyak. Hoy, kaalala. Di na kami man pabasolon ni tinapasama. Desisyon nyo ko ni ka Joseph ti amin. Anya desisyon mi? Saan ka Saan ka nagdesisyon? na sumanaw? Agtignay tayo kay din. Nalawagan. Ama ano saan tayo may patungpal ti misyon tayo na sumanaw ka pa ilang. Agtignay tayo! Talagang kakapsutak. Marigata na kamag na. Kasanumot ngamin. Idi kalman lang at pinilitak nga impan iti may samot at demonyo at tao. Ngamita,
Pinilitak pa ilang ang kuyog iti operasyon. Awanan puso dagiti at tao. Ayop dagayam. Nagbindutak iti pangadeng ko hindi ako mapagkadakwada. Nagbindutak ka nang italag kadakwada iti biyag ko. Saan gayam arumbang nga pagtalkak na kitay. Ngamin, awan kinapudno ti yal-alukoy da nga ideolohiya nga ilablaban da. Pasig kayam a kinaulbod ti magpagada no kasjay nga ag-lecture da. Kaya't dala ang ti manginggan nyo iti... Diyos ko, sana na maliklikan ting kwento. Sama dyan makataray ng kakangsutak. Diyos ko, hindi na paybayan. Tilukok. Napantugan, tilukok. Sa dinutayan ko. Anda ka dito'y ospital. Lailani, anak ko. Dadang ko. Siyak nga ron, anak. Ambom ka diya na laustida, nagmikan ka. Naibaglaangan ta nakasubli ka si bibiyag. Nasarakan da ka nagiti nakainkwentro yung militar. Nasugat itilupom ka nawan puot mo. Dadang, nagbidutag. Ayop gayam ti grupo nagtalkak. Aking mapangag. Ayop na. Tinasaya at anak ko nakaamiris kan. At pagyamanan tayo iti Diyos na nakasubli ka si bibiyag. Amom ka di nga ado ti programa ti gobyerno para ka nagiti kasken ka anayaw awan iti dana anak ko. Mamati akatulungan na ka ti gobyerno tayaw. Dadang. Agtalag kay ti gobyerno tayo anak ko. Ta saan da ka baybayan. Kasi tinakunakon. Ado ti programa ti gobyerno para ka nagiti kasken ka. Kalpasan dagiti napasamak, kan babaan iti tulong nga impaay kanyak ti gobyerno, nawaknitan ti panunot ko manang. Naamiris ko abidot amin nga inwaragawag dagiti makakanigid a grupo, maipapan iti gobyerno. Tano panunutan ana imbag, gobyerno ti ad-adda makatulong kadagiti umili. Babaan metlaang iti tulong ti gobyerno, nakaturpusak iti caregiving kat nagbalinak nga OFW. Ijay Hong Kong ti imuna anapanak. Kalpasan ti kontratak ijay, naikanak iti oportunidad nga imay dito'y Canada. Katkas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko, napagasatanak dito'y aging gaan nagbalinakon a Canadian citizen. Adamot tan bukod ko a pamilya manang. Pamilya a makunak a talaga akukwak. Saan ket akas iti pamilya a binukal mi ka ni Joseph, idinakulaapan paylaeng ti panunot ko. Daytoy ti pakasarita ak manang.
kat namnamaak asapay lakuma, ta nakaibatiak iti nabalitukan nga adal. Nang runa ita, taado dagiti agtutubo analaka amaalukoy dagiti manangal lilaw. Tuy pagayam mo, Laylani. Pagayam ko a Laylani, napapanahon ako na da iti Tagalog da ito'y panangibinglay mo iti padas mo. Anyan ang nagsaam tinapasaram iti sidong ti grupo nga impagarup mo a makaipaay iti pagsayaatam. Sa bagay, ubing kapay ngamin idi iti tawan mo asa nga 18. Nalaka ama alilaw kan mapamati kadagiti banag nga awan met ti kaes-eskan na. Ti pagsayaatan na laangan pagayam ko, nakaamiris ka, nakalasat ka, nakasubli ka asi kakaradkad, ket sika ti sibibiyag apam maneknek, nga awan tinasayaat nga itden ti mangsalungasing itilinteg, kang runaan iti gobyerno. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Lumboy, manipod iti probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Lumboy, taga Abra ak Manang. Dahito YouTube channel yo ti maysa kadagiti kadenggak iti YouTube. Gaputa pagaayat ko ti dumdumngeg iti Iloco a drama. Sumagmamanumutan tinangagak apakasaritaan ana itampok ditoy a kapadasan dagiti kaskanyak nga iti naminsan ket naiyaw-awan iti nalinteg adana gapu iti killo nga ideolohiya. Pasensya kayo lakuman manang iti kayat ko ayawag yu kanyak. Ngam nga asiyo kuma, tadiyo baliwan ti Lumboy anagan ko. Taiti kanito amang nagdagiti sigud akakadwak daytoy apakasaritaak, sigurado a maidanon ko kadakwada ti mensahek. Awan ti rumbeng nga ilimod ko manang, iso nga aklunak nga rod, apasetak ti indigenous people wenno IP group, ijay Villa Viciosa, Abra. Kunam Lumboy? Konak, adaawis kada tayong agtutubo ang makipasit iti pannakarambak ti People's Cordillera Day. Di mo ti bagyo ang nakabase ti grupo anang ilungalong iti dayta? Wanay sa. Kaya't mo asawan, mapantay di bagyo. Waray santa na mapan di bagyo. Nga masapo lang mapantayo di banggad. Sika man Lumboy, anyat pa nagkunam, mapanta ka di? Katuwa na. Mairanod tayo kano ngamin niya IPs iti dayja selebrasyon. No kasta nga rod, gamak dita. Sige, sumurutak Lumboy. Nasayat nga rod no kasta, Aysa. Amumutan. Sika lang ti kabaddo nga alak. Isa atangay kayat mo ti sumurot. Sige nga rod. Dumaray tayo ti pannakarambak ti People's Cordillera Day iji banggad. Apay anarabian ka Lumboy. Sa dino tinagapo ang anak ko. Kuha nanang. At dalain na si kaso mi kadagiti kaadalak. Masansan samot ti kasta mapaspasamak anak ko. Anya launay day tangas asikaswan nyo aya. Apay masansan amarabian ka nga agawid no agkukuyog kayo kadagiti padam nga agtutubo. Nanang. Makapadanag anak ko. Amumot sa bali itan ti panawan. Mga no dadak sa mapasamak kada kayong agagayam. Nang runa katagpapada kayong agtutubo pailaang. Di kayag danag nanang.
Awan ti rumba nga pagtanagan nyo may papankanyak. Anak, Para iti pagsayatan tayo anayin sigudan nga umilitas asikasok nanang. Nang runa kadagiti padak nga agtutubo anayin sigudan nga umili. ti kanyak laang anak ko, aganad ka kumakanayon. Saan ko maatila masumsumok mo, taamangan kat no kalaat kanto ama isagmak. Day talaang, lumboy. Ado tayo matgayam amapan inibanggad amakipasat itirali, lumboy. Wen nga rod, jakmat ni namnama da ito Aisa. Kaya tasawan na ito talaga adakkel ti pakairanudan tayo iti panakipasat tayo iti panakarambak ti People's Cordillera Day. Naku namon, talaga ata tayong agtutubong eyepiece at ada mairanod iti da ito Mayat nga rod Talaga Kas na ko na dyan ang recruit kada tayo. Agbalin tayo amin na kamang ti grupo da nakabasi iti bagyo. Ay, kasanon no pilitan da tayong tama pa na bagyo. Sana bali tay baklay da kanong mata amin na gastos. Saan da tayo kanong matabaybayan? Sa bagay. Basta tinapatag, agbalin tayo apaset ti panakilungalong ti interes dagiti pada tayo nga eyepiece. Nang runa kada tayo nga agtutubo nga IP. Ni, addansan dagiti pagluganan tayo nga agturong iti banggad. Wan nga bay so, lumboy. O may ka na isa, mapantamot ti naglugan. Bili, bakit ikinaturod tag sasaw iti dayto pan nakarambak ti People's Cordillera Day diti banggad, Aisa? Ngaro, kat po no amin nagiti sarsalitaan na. Madlaw nga muna ti sasawan na. Naku namon. Isungat at daitan amalawlawaganak may panggap kadag iti mapaspasamak iti komunidad tayo. Uray siya lumboy. Kontento kiti pamalawag na. Mamatiak kadag iti bagbagana. Takot lang Aisa. Isang awanin ti panagduadwa. Talaga akayat ko ti kumapag iti grupo da. Rumbang lang arong nagkay sa tayo ang mangilaban iti karpungan tayo. Kas may isang agtutubo nga IP manang Emmy, tarigagay ko matadumuras ti tribu wano komunidad mi. Iso akalpasan ti dinarayan mi kani Aisa apan nakarambak ti People's Cordillera Day iti bangged. Naawis kami ako mapeng iti bunggoy anang lukoy kada kami iti namnama. Amatulungan da kami amaaddaan iti nasaysaya at apagbiagan. Iti kasta kat makatulong kami met iti panagduras ti lugar mi a Villa Viciosa. Ingkari ngamin ti bunggoy anang lukoy kada kami amaikanda kami kano iti trabaho sa Jay Baguio City. Ngam sakbay kanong agturong kami iti Baguio, masapol nga agtalinaad kami pa iti opisina da ijay bangged nga inanugutan mi met. Aging gaakastuyan dagiti paspasamak manang Emmy. Kanayo nalaglag ito. Anya ti panagkunam lumboy. Amin dagiti rida. Gusto amin nga bagbagana Aisa. Mamatiak. Uray siya lumboy. Saan na mabaliwan pa iti desisyon ko Aisa? Awanan ti Talaga sabali kumapeng akong kadakwada. Uray siya ka. Itaka di pa yung agsanuda kat makitak ti kinasaya at tilablawan da. Awan ko man Naku namon. Saan ka di?
Nakasagana kayo ka din na makikaykay sa iti ilablaban mi? Iti idolohiya mi? Wen, nakasagana kami. Sisasagana kami! Nasayat nga ron mo kasta. Ala, agsagana kayo. Tanda pa panan tayo. Ala na isa, agsagana tan. Sumurot tayo di sa dino man apang ipananda kada tayo. Lumboy, makitam ka diti makit-kita? Wen Aisa, dagiti padat ang agtutubo akalugaran tayo akalatlatan ang nagpukaw iti lugar tayo. At dadagayam dito Pasil da pa yung adi armas. Kun nga rod, anya ti katasangon da ito Diyak mo Aisa, matikaw ak mo. Kan, apay nga adito'y tayo matan bakir anak turong. Kunak man lumapan tayo iti bagyo, taikan na tayo iti trabaho ijay. Isumutam. Ayan na nga tan di lalaki anang ikuyog kada tayo dito Apay nga awan mo tan. Diyak mata mo lumboy, gampanag ko nakat pinanawan na tayo dito Intulod na tayo laang. Kayo at wa. Saan kayo dito? Lumboy, datati ay ayaban di barbasan asinangkutan tayo dito Umay ka na Isa. Umasilagtakan ko hala. Narigatan. Amangan no makaungat ka data. Anya, kabisadom ka din nga aramatan day tapaltog. Kaaysa? Ha? Payakas tamot ng tiawag mo kanya. Gaputa ka mengkan di grupo mi. Agkakadwa tayo. Anya? Oh, apay akas la naklaat ka. Di mo kunaan, adi mo naawatan ti amin na naisuro kada kayo. Idada kayo pa'y lagi jay patad. Ti amok namin. Pasensya kayo ni tigayam ko. Medyo nabannog siguro na nagsanay nga agaramat iti igam. Ha? Di kay agdanag. Siya kung ti makamukan ko na. Nasayat nga rod no kasta. Ala, agsagana kayo, tada operasyon tayo. Kadwada kayon, iti operasyon mi. Lumboy, kampo dagiti soldado ti pinalawlawan tayo. Uli nga rod. Kaslam mo kung nanya ti aramidon tayo, Aisa. Lumboy. Ikagumaan talag. Kasi putan tayo ti sundado ti kada tayo. Talaga rin mo pa kan. Lumboy, amo na maisalmak na dito Kumlog ka lang, Aisa. Di mo itong tungkwa ti ulom. Kumlog ka na imbag. Tapno saan ka mapunta ni ti bumanis mo sa abala. Gapoy ti mapaspasama ka rin mo pak. Kumlog ka! Napalalo ti butang mi kani ay sa agayem ko iti daydi agundaway manang Emi. Agasamot ngamin taawan apulos ti ammumi iti ranget. Ngem na ipasungal-ngal kamin, gapo iti panangalilaw kada kami ti bunggoy akim mappangan mi.
Tilaangan pagyamanan mi, nalasat mi day di apagteng, kastamatan dagit si marunupay nga inkwentro, anak kay pasungal ngalan mi. Pinanggap mi ti aglibas ko man iti ayan ti kuta mi iti kabakiran ti malibkong abra. Ngem saan akas karina. Ken maysa, mabuteng kami iti posible nga aramiden da kada kami, no bilang tamabistuda kami nga aglibas. Awan nga rod tinaaramidan mi, no di ti pamatsyan mi ida at talaga nga inarakop min ti ideolohiya nga ilablaban da. Masapol ama pamati mi ida, ama kikaykaysa kamin at talaga iti pamati da. Banag ama kagapumot no apay ang nakaaramid kami, kadagiti maisalungasing iti pagayatan mi. Anyan, ultimo dagiti gagangay lang nga umili. Kikilan da pa iti agpay iti grupo. Talaga bidot ti panakikapang ta iti dahi ti agrupo lumboy. Talaga anaan lilaw tayo sa. Bidot ti amin nga imbagbagada kadata. Isungaro da kayat kundi sumina kadakwada. Namin, imbes aparay ti pagsayaatan tayo nga aipis ti aramidon tayo. Saan mo't? Taytar aramidon tayo ita. Parparigaton tayo mo't dagiti kagangay ng umili. Naku namon ay sa. Imbes atulungan tayo dagiti umili. Saan mat? Tanakarkaro aparparigatan tayo ida. Gapoy ti panangkikikil tayo kadakwada. Kasi ta, kita dagiti residente nga iti dayto a lugar. Madlaw anarigat lati adda pa nagbiagda. Ngam daw dawatan tayo pa ida. Lumboy, Ngam sana bali. Tanaalat ang dirik na dagiti kakadwata. Mamati ak nga agtalikdan kadata. anyan ti plano lumboy. Mangkita tayo tinapinta sa gundaway ay sa. Kat numadanon day ta. Suminatan iti dayto abunggoy. Aglibas tan. Dengge manaimbag ti ibaga kaaysa. Anya day ta? Da kayo kanilumboy. Tibili nagamapan mga alay ti abasto tayo iti pata. Ha? Sumagmamano na bulan ti kadayo iti grupo. Iso anam na maek, asay-saya atin nyo ti trabaho yo. Matungpal. Very good. Alam, ingkayaban ni Kalumboy, tagtingnay kayon. Aganad kayo laen. Dahito, hindi gundaway nga orayan tayo sa. Anya ti kayat masawan lumboy. Makalibas tan. Kasano? Iti ipapantay di patad. Imbis ang mapantaalaan dagiti abasto tayo. Sumapul talangan iti mabalin na pagkamangan ta. Agpatulong ta kadagiti otoridad. Sumukutan. Agsumblitan iti ikub ti gobyerno. Magustok tayo tapanggap mo lumboy. Ngam, kasano no mapaay ta? Maminsan lang adumtang ti kastoy agundaway ay sa. Saan arumbang nga agkamalita. Masapul nga agbaligit ang aglibas. Tapno aggibos ang tirigat kan sakit tinakam apaspasaran ta. Sige lumboy, sikat ti makam mo. Agting na itangarudan. Agan nadtalaan. Tapno saan da amadlaw ti pangpanggapan ta.
manog akon. Basit lang nga ano sa Naisa. Sana bali, tadatan din ipatad. Agsapol talangan iti detachment. Puno uray sa dino apresinta pagpatulungan ta. Lamboy, Sana rin bang agsardon ta. Aging ka saan ta nakakid daw iti tulong. Narigatan. Saan ta nga mo? Nadakit ni binilin da amang surot ka data. nga ta. Saan ta nga mo Aisa? Laglagi pong atuso ti grupo aliblibasan ta. Sigurado apatayin data. Iti ka nito ang maduktalan dati panggap ta. Iso asan arong bang agsardon ta dito eh. Kas iti nakunakon. Sana balit at datan diti patad. Agsapol talangan iti pagpatulungan ta. Basit lang nga ano sana. Sige, Lamboy. Lamboy, kita ada barangay huli jay. Unag pa iso. Dara sumaysa. Agkamang ta iti day a barangay hol. Naispal talakit din. Nalibasan ta ti grupo akim mapangan ta. Ti grupo anang alilaw ka data. Nalibasan ta idan. Lamboy, ang yaman na iti Diyos. Babon iti tulong dagiti otoridad. Nakasublitan iti Villa Viciosa. Aisa, pakawanan nak. Ha? Apay nagkidkid daw kay ti pamakawan. No saan ka ngayon nalukoy adim ngag-idi ka dagiti imbagbaga day di abunggoy. Saan ka kumanay ramraman? Di mo kuman napasaran dagiti naglabasan ta iti bakir. Awan basol mo, Lamboy. Ngamin, adamot bukod ko a panunot ng desisyon. Kaskan ka, nalilaw dakmat dagiti at tao. Nailuyos tayo tinasamita pa nagsasauda. Naalilaw data. Isungawan ti rumpang nga ikidaw ami ti pamakawan, Lamboy. Basta tinapatagita, nakalibas tan manipod kadakwada. Putno day tayo sa ngamagan na talat ta. Tauray sinigurado dagiti otoridad a protektaran data. Saan talat ta nga amuno anya ti pampanunutan ti grupo alinibasan ta. Anya ngay anak, kumusta kan? Nasayat mo't nanang. Talaga saan nakabinayban ti gobyerno. Anak, Ado dagiti proyekto kon programa da. At talaga pag numnumarak ita. Saan la asyak? No digat pati ni Aisa agayim ko. nalaos ti danag may kadagiti dadakkel ni Aisa, idi nagpukaw kayo adua. Pasensya kayo nanang. Talaga kami na naalilaw da kami dagiti at tao. Nailuyos kami itinasamit apan narita da. Impagarup mi, nupudpud no dagiti inkarkarida kada kami. Ngam pasig lagayam aparbo. Awan kinapudno na. Inalilaw da kami lang. Tapno labanan mi ti gobyerno. Ngam saan kami amaag ken Aisa. Nakita mi ti killo nga ideolohiya nga ilablaban da kano. Kabayatan ti kaadami iti sidong da. Lumboy anak. Nakaro ti napasaran mi. Payat ti kaadami iti sidong da iti kabakiran nanang. Iso ang maasyanak kadagiti agtutubo ang nabati iti sidong da. Talaga namin pinsanin ang nadadahal ti masakbayan dagiti nga agtutubo. Gaputan na brainwash dan. Katsapay la kuma. Tamatulungan mo't idadagiti adda iti takam. Kaskanyak. Natulungan dak. Iso apag numnumarak itan ti ado a programa kan proyekto ang nagtaod iti gobyerno.
Pudno ang nakaakalak kan tigayam ko ani Aisa, manipod iti makakanigid a grupo. Anang lilaw kada kami, manang Emmy. Ngam maladlading itanak, gapo kadagiti padami nga agtutubo, anapanawan mi iti sidong dagiti manang lilaw. Masaya nga nakadakwada, tatalagaan namin pinsanan anadadaal ti masakbayan da. Gapo iti panakikapeng da iti makakanigid a grupo. Iso kadagiti agtutubo ita nga iso ti puntirya dagiti grupo. Akas iti nanganlilaw kada kami. Saan kayo ko maapailuyos iti nasamit apan narita dagiti mangal-alukoy kada kayo. Ta sigurado a madadaal laeng tinapintas a masakbayan nga agururay kada kayo. Iti kanito nga agbaligida a mangyakar iti alipuspusyo. Daytoy ti pakasaritaak manang Emmy. Tuy pagayam mo, lumboy. Pagayam alumboy agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Aklunag nga ididamo, diyak kumakayat apat gantikid daw mo anagan nga iyawag mikan ka. Ngam apaman anabasak, ti pakabuklan, ti pakasaritaam, diakon sinukatan tikid daw mo anagan. Gaputaam mo, nga adda na patag ang makagapo, no apay akasta ti kinid daw mo anagan mo. Talaga narigat tinapasaran nyo iti gayam mo iti sidong ti dinakamat mo a grupo. Ngam pagyamanan tayo, ta nakasubli kayo asi kakaradkad iti sidong ti pamilyayo. Kat ita, pagnumnumaran yon ti tulong nga agtataod iti gobyerno. Sapay la kumapagayam ko, ta nakadanon ti mensahe akayat mo nga idanon, kadagiti padam nga agtutubo, anapanawan nyo iti sidong, ti dinakamat mo a grupo. Barang no iso ti mamagbaliw iti paniriganda, kat agsublida meten, iti ikob ti gobyerno. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isu